Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Bon dia, bon dia, bon siman. Awe nos riba djaluna 12 di oktober 2020. Kon a bai ku e weekend? Tremendo, mi ta spera ku si. Bo sa pasa un dushi weekend. En todo kaso mi weekend a bai manera ami A plane'é pa e bai kaminda el a kaba yera ku e wega di NBA Finals, pero disa ki rato nos ta bin riba esei. Di todo kaso mi ke yama bo bon bini na nos programa di awe, abo ku ta sintonisá nos aki na Boneiru, na Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten, Hulanda i kualke parti di mundu via nos página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Kòrda sigui nos tambe via nos página di Instagram Awe Bonaire i si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, bo por manda esaki libremente via di awebonair at gmail dot com. Falta 74 dia, exactamente 74 dia pa nos por bai celebra Pascu y ora mi core den Caya Grandi ya caba bo ta mira cierto establecimentonan cu a cuminsa decora den esfera navideo cu mi ta haña hopi great sigur pa nos por mane crea un tiki mas e ambiente di fin di aña aki na Boneiru. I tambe riba Facebook ora bo wak e diferente postnan ku ta wòrdu kompartí bo ta mira ku tin kaminda kaba tin hami pasku, tin ayaka, wow tremendo. Ku ora ba dos tres kilo promé i awor nos kome nan den desèmber, novèmber, desèmber nos por nos por sigui trankil yanüari ku e kilonan ku a bini di mas. Pa nos kuminsá nos programa di awe nos tin tambe nos update di kasonan di corona virus aki na Boneiru. I sigur nos tin ku bisa ku nos por ta bai den e bon direkshon, mirando ku for di djasabra nos no tin niun kaso mas aktivo positivo ku a bini aserka. I si nos wak e sifranan registrá ofisial te ku awor aki, nos tin 2239 tèst hasí, di kual 2108 ta negativo, un total di 131 kaso positivo, te ku awor aki 38 kaso aktivo. 91 persona a rekuperá, tin dos persona ainda hospitalisá, dos morto en konekshon ku Covid 19 i te ku awor, òf te ku ayera, 107 persona den karantena. Mi no por wara te ora e kantidat di karantena ei ba bou di shen. Echo ta ku nos por bisa ku nos ta bai den un bon direkshon i hopi a kuminsá spekulá kaba na ki momentu nos lo kita for di kódigo oraño i bai bèk kódigo hel. I tin persona ta asta insinuá ku pronto nos lo bai habri pa merkado merikano i tambe hulandes. En todo kaso di parti di gezaghebber di Boneiru ku ta responsabel pa esaki nos no a haña ningun informashon ainda, pero si ku ora awe ta e promé dia di fakansi loke lo ta nos siman di regata, no no ta asina, no ta bai tin actividad, pero hecho ta si cu ta bai tin hopi of tin hopi persona cu ta liber durante di e siman aki y otronan cu ta traha na cas, pues cu ara e yamada di gezaghebber Reina pa nos por evita aglomeracion di persona, si bo yega un caminda tin hopi hende, bai bin bek of busca un otro espacio si ta laman nos ke bai ya como e weer ta asina dushi ya for di weekend caba pa nos por disfruta di e naturalesa. Cuida bo mes, zorg pa bo higiena personal, laba man cu habon, tin bo hand sanitizer, sin bo tapa boca. Nos ta mira cu hopi lugar, establecimentonan ta exigi esaki pa bo por drenta paden y pa bo por haña servicio. Pues e ta e normal cu nos bida ta den dje awor aki. Ta consciente dje esey, cuida bo mes pa asina conhuntamente nos por cuida otro. Drumi suficiente, come bon, a dal bo vitamina, a me dal mi ginger cu lamunchi prome cu m'a bini, pa asina nos por keda cu nos immune system haltu y mantene e casonan di covid 19 abou, minimal. Pero ta konsiente si si bo tin kualke síntoma, e number di telefòn sero ocho shen sero ocho shen di Departamento di Salubridat Públiko ta na bo disposishon pa bo por bèl òf tambe tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Bon, esei ta nos update pa ku Covid diesnuebe. Bayendo den bon direkshon, nos ta hopi positivo pa ku esei i spera ke ta sigui tambe den e mesun direkshon aki. Otro luna ta bai tin e siman di empresario. Ta un siman ku mundialmente mas ku shen di diesnuebe pais ta para ketu na dje, un aktividat ku a kuminsá na aña 2008, GEW Week òf GE Week, ku ta Global Entrepreneurship Week i Boneiru tambe ya kaba pa un par di aña ta partisipá na e siman aki. I awe nos ke para un ratu ketu riba E tópiko aki ku ta empresario entrepreneurship sigur den temporada di covid ku nos ta den kon hopi kos a kambia tin empresarionan ku outomátikamente komo un empresario bo mester reinvent bo mes kada bes pa bo por keda aktual i pa bo por sirbi bo klientela mas mihó pero mas aun den e temporada aki ku nos ta bibando. Pues mi ta hopi interesá i ta p'esei nos a invitá tambe representante di GEW Bonaire pa nos por bai kòmbersá mas aki ratu riba e siman di empresario na Boneiru. Pero si nos tur ke sa kiko ta GEW, nos ta bai chèk e video aki. Ban wak e ku mi. I'm Jonathan Ortmans, president and founder of the Global Entrepreneurship Network. What we're about is creating an opportunity for anybody, anywhere, to unleash their idea. We want to make sure that the guy that's got the worst deal on the planet has an opportunity. At the Global Entrepreneurship Network, we've built one global entrepreneurship ecosystem that allows anyone on the planet to be able to connect, understand, support, and celebrate the entrepreneurs that represent so much promise for our future. We went in with the belief that we could create a common culture across the globe in the interest of entrepreneurship and innovation. We learned a lot of techniques and tools about ultimately how do you build a community that's across the world? How do you cross national boundaries and cultures and religions and languages? We discovered something that was common in all people. They have this enthusiasm and curiosity about making the world a better place. We tried to provide some structure, but allow a lot of flowers to be blooming the way they wanted to. We have divided our work into four primary cornerstones. We want to be able to connect everybody across any aspects of an entrepreneurial ecosystem to find peers, find markets, and find opportunities. Secondly, we want to understand the field better. We want to elevate the field based on research and data. And then thirdly, we're working carefully to provide the best support programs we can find. The last part is we like to celebrate. It's, it's where we began with Global Entrepreneurship Week, which is the notion of making the role of the entrepreneur be perceived around the world as being a force for good, as being the individuals who are able to create new value in our societies and can really set an example for all of our citizens in the way we go about living our lives. Entrepreneurs are the great equalizers. They bring the ability of anybody to be able to have the opportunity no matter where they come from in the world. That promise of entrepreneurship is always what's empowered our community. Sigur sigur tur komunidat mester di nan empresarionan pa yuda aktivá nan ekonomia i tambe sirbi nan komunidat. I esei tambe ta e intenshon di GW pa durante e siman aki konektá nan un na otro pa por mira mas e efekto positivo di empresarionan i di otro banda motivá esun ku semper ya kaba tin un idea ta kana kuné kon mi ta kuminsá, na unda mi tin ku kuminsá, GW Bonaire sigur ta e siman ku bo tin ku keda pendiente pa bo por partisipá na dje. Tur informashon djis aki ratu den nos sekshon di entrevista nos lo bai haña di e representante di GW Bonaire. Bon, ora nos papia di empresario sigur nos no por laga e persona aki keda afó, ta p'esei tambe nos rekomendashon ta basá riba e bida di e persona aki ku ta kofundadó di Apple, Steve Jobs. Steve ta mas ku simplemente pionero den loke nos ta konsiderá computer personal, tur loke awe nos por tene den nos man, si nos telefon por hasi meskos ku un computer di IBM por a hasi den añanan ochenta, nos tin ku gradisí Jobs pa esaki. Pero dikon mi ta haña ora nos papia di entrepreneurship nos tin ku papia over di Steve? Paso ora bo kuminsá algu, anto e bira grandi i ora e ta bai den un direkshon ku semper bo a soña pa e bai. Direktiva vota pa saka bo, nan nos bisa no solamente for di bo mes empresa, pero for di bo soño, for di bo baby. Anto bo a keda tòg di focus ku e meta di kon bo a kuminsá Apple, ku ta pa sirbi e komunidat i duna nan un produkto ku por kambia e eksperensia di computer personalisá. Nos tur por kòrda tòg den añanan ochenta, nobenta, e IBM, e computernan grandi ku di baina bo tin ku hasi asina aki pa bo papia ku bo kolega sintá bo dilanti di grandi ku nan tabata ta. Steve a pensa ku no, e mester por otro, tòg? E por ta mas elegante, e por ta mas funshonal. I esei el a krea tambe ora el a bin bèk na aña 95 pa por a reinventá Apple i nos konosé te ku awe. Jobs ta nos rekomendashon di awe. Steve, it takes guts to drop out like you did. Higher education comes at the expense of experience. Boss! What are you working on? It's a computer terminal that hooks up to the TV for the display. Steve? Wow. These are state of the art. Nobody's making anything like this. All right. Okay. Welcome to Apple Computer. Is this everything? Startup. I think we should start with around 90 grand. Could you repeat that? If you'll have me aboard. Trust me, I'm a I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T. Apple Incorporated went public this morning. Chasing dreams since I was 14. Y'all can't stop me. We gotta make the small things unforgettable. Typeface isn't a pressing issue. Get out. He's trying to start a war with IBM. Steve's been doing the impossible ever since he was in a garage. I'm trying to build Apple, and they're taking it away from me? If you keep heading down this path, I will not protect you. It's a blatant ripoff. I'm gonna sue you for every cent! You are your own worst enemy. The board is unanimous. Steve will no longer be involved in this company. 10 years after Steve Jobs' departure, the future of Apple Computer is in jeopardy. In life, you only get to do so many things. We're gonna make Apple cool again. Here's to the crazy ones, the misfits, the rebels. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. If we're gonna do this thing, we need to come up with a name. Apple. That is so much better than Phaser Beam Computers. Pues un tiki inspiracion, motivacion, check Jobs, nos recomendacion di awe. Manera m'a bisa na cuminsamentu mi weekend a bay manera m'a planifique, djabierne cuminsa cu game 5 di NBA Finals, caba nos a wak djasabra nos a documentar dies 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 aña despues Y pa ayer atrobe nos wak NBA Finals. Ami no tin nada di reclama na mi na mi weekend, al contrario mi suacho si tabata ke p'e cos a caba djabierne, pero no, Miami Heat a bin bek y pa un punto a forsa Game 6 den NBA Finals ayer anochi, di cual tog bo por bisa for di e prome quarter LA Lakers a domina tot un momento hasta cu un diferencia di 36 punto. No ta wega loke e homonan ke a bin pa haci pa caba cos y pa titula NBA Finals Champions 2020. Dies aña despues LA Lakers a trobe campeon di NBA Finals y LeBron James MVP of the game. The King, of no Eric? Ha, Eric no gusta LeBron James. Pero, nos ta bisa, of mane comentaristanan comenta ayera, e duo aki, AD y LG, pa prome bia hunto den LA y kisas nan lo ta e duo atrobe cu lo hiba LA Lakers na hopi. Renchi mas di NBA Finals. Pabien Suacho, bon mereci berdad ayera LA gampeon di NBA Finals. Mas cu tur cos, nos tin tambe update di loke ta tennis, pasobra no ta ayera NBA so tabata tin finals, pero tennis tambe tabata tin su final na Francia den Ronald Garros, e final entre Djokovic y tambe Nadal. Eric a comenta mi cu mi tin cu bisa e cos aki, bo sa, mi sa cu ta paso Nadal ta spañó, e ta asina admirador di dje, pero hecho ta si cu e ta un bon tenista, pa hopi aña caba batayando hunto cu Djokovic pa posicion un cu dos, y tambe e Swiss Federer, nan tres the kings of the tennis court nos tin cu bisa. Nadal a participa diescinco bia Na French Open. Nos tin ku bisa bo ku tin kuater aktividat òf kampionato di tènis mundial ku ta e titulonan ku tur tenista ta pensa ta soña di gana un dia ku ta US Open, Wimbledon, UK Open, nos tin tambe Ronald Garros ku ta e French Open i Australian Open. Loke Nadal a hasi 98% bia ku el a partisipá el a gana. El a partisipá diesinku bia i diestres bia Nadal a titulá su mes kampion. I otro sifra tremendo pa komentá di e spañó tenista aki ta ku el a partisipá do òf el a hunga 102 wega, anto el a gana shen. Ami ta kere nos tin ku invit'é na Boneiru por ta pa train nos tenistanan un un sekshon privá ku Rafael Nadal. Ere ami ere si mi ta bai siña train tènis, mi ta bisa fo'i djawoki. Bon, desde esei nos tin tambe pa komuniká pa nos deportistanan final di Ronald Garros. Nadal gampion di aña 2020. Pa nos bai ku nos pausa, promé nos bai ku nos pausa nos tin tambe nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djaluna 12 di òktober te ku mañan djamars 13 di òktober 2020. Nos tempu ta bisa ku e ta parsialmente nublá i prinsipalmente djamars tin chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla oos i ta moderá. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i e altura di ola ta bálido pa laman ganchu. Bon, esei ta nos pronóstiko di tempu dushi wer sigur pa tur esnan ku tin fakansi òf ku tin dianan liber. Kòrda, no aglomerá sino tin sufisiente kaminda ku nos por landa Boneiru, dus laga nos ban plama nos mes i evitá aglomerashon. Ku esaki tambe nos ta bai pa un pausa ora nos bini bèk, nos tin nos invitado i nos ta bai kòmbersá riba GW Bonaire. Bèk un bes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mak di bai laira, ni mas e shen piloto bin mas noe di bul'é, e no por bai ku ne laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trai fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momento ei, kosnan a kambia, ku asina nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna trot, promé ku bo sa bo lanta, speed ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta bai, bo ta mira laman ku seru einan. E ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta ku ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den dia. Mas mas malu ta corona ku aviashon ku avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta continua den bo programa di awe, 12 di oktober 2020, ta un djaluna, y manera nos ta indica den nos seccion di entrevista, nos ta bay combersa cu representante di GW Bonaire, señora Amelia Pieternella, cu ta presidente di e fundacion cu ta organisa henter e siman di empresario aki na Boneiru, Fundacion Negoshi Pikiña. Amelia, bon dia. Bon dia, bon bini. Danki. Bon siman pa bo, anto great cu bo por tei un rato pa nos combersa riba GW. Pa nos cuminsa, den nos prome sesion nos a presenta un video di kico GEW ta, pero nos tende for di bo mes un splicacion, Amelia. Kiko ta GW eigenlijk? Nou, GW ta representa of ta para p'e Global Entrepreneurship Week en nos ta expliciet na Boneiru. En nos idea pa GW ta pa nos motiva, pa nos por inspira, pa nos por celebra hunto cu henter comunidad tur nos ondernemersnan, Tur nos ondernemersnan in the make y tambe esnan cu no sa pa nan por sa ta kiko ta en cuminsa fiha riba dje pa nos por bay dilanti. Ok. Awor ora bo tende empresario, ondernemer, entrepreneurship, hopi hende bisa cu esei no ta pa mi. Awor con un hende por haña sa si e ta un empresario si of no? Wèl, e pregunta ta un tiki difísil paso pa tur hende e ta bini na un manera diferente. Tin ta make mei ku e ta mira su oma òf opa ta hasié for di chikitu en e ta bisa, hey, mi ke hasi esei. Òf tin otro ta bisa, Hòmber, mal servisio, mal servisio. Kada bia e bai un kaminda e ta haña mal servisio en e tin un mihó. idea ta kon ta duna e servisio mas mihó. Dus esei tambe ta un manera. Bo tin e manera tambe ku e mucha ta mira un hende, bijvoorbeeld bo bisa awe Steve Jobs, el a lanta e ta wak Steve Jobs, e ta gusta tur kos di Steve Jobs, e ta pinta, e ta hasi. Dus e hende ei ke den su mimiek, den su manera di hasi kos, E ke volg op Steve Jobs. Dus esei ta un hende p'e un héroe. Dus tin diferente manera ku e ondernemer ta kom te stand. En un di nan tambe ta parti di duna informashon. En ora bo duna e informashon, e hende lo bisa, Ah, te esei mi ta ke ta, pero mi no ta sa. En e ri tiki tiki e ta traha riba dje. En eigenlijk e mester parti di bo bo curicula di school. Cu e mucha por lanta fo'i chikito cune y sigui bay. Pero tur hende por bira un empresario? Ya, si tur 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 hende bira, nos no tin hende pa cumpra of ta haci uso di e dienstennan. Pero esnan cu t'ey mester mehora en Sigur tin ruimte pa tin mas. Ok. O komo Fundashon Negoshi Pekeña, Amelia ta bisa e mester ta parti di nos kurikulo di skol, bo mester inkulk'é den e mucha for di chikitu. Awor aki no ta e kaso. Kiko negoshi Fundashon Negoshi Pekeña ta hasi òf lo hasi pa por kambia esaki? Ok. Fundashon Negoshi Pekeña ta eksistí binti aña na Kòrsou. Aki ongeveer seis aña. En kiko Fundashon Negoshi Pekeña a bin ta hasi ta ku nos ta duna lès na e muchanan chikitu. Dus nos komunidat diferente etapanan di lès. En di e muchanan hóben nos ta duna proyektnan. Dus nos ta tin dos dos aña i mei pasá un proyekto di car wash. En e ora e mucha ta siña kon ta traha den un negoshi, pero e negoshi eigenlijk ta di dje. Nan tin por ta un penningmeester, un secretaris, un voorzitter en nan ta kambia e ròl segun e tempu ta bai. En asina nan ta haña nan informashon kon ta hasi e parti ei. Pa e komunidat nos ta bin tin bia ta duna charla of bo ta invita un orador of bo ta bai radio bo ta duna e splikashon. Dus e idea ta ku henter e nèshi rondom di e mucha bo ta dun'é, na ingles nan ta bisa fertilizer, bo ta dun'é awa, bo ta nutrié, bo ta wak si e ta kresiendo règt of e ta kresiendo scheef. En esei eigenlijk ta nos meta komo fundashon. Pero awor dikon, ta un pregunta ku mi ta kana kuné hopi, dikon serka nos lokal bo no ta mira e e ambishon pa ta un empresario anto tòg por ta den otro nashonalidatnan si bo ta mira? Kiko ta e diferensha? E nashonalidatnan grandi tin e den nan kurikulo di skol. Dus e no ta asina ku nan ta dje kreatif en nan a bin ta hasié uit het niets. Manera mi a bisa e mester haña awa, e mester haña, dus met de paplepel bo ta zòrg pa e mucha hañ'é. Dus e parti ei si bo ke mira mas Bo tin ku zòrg ku nan haña mas informashon. Betekent nit ku tur ta bisa si esei ta algu pa mi, paso te ainda e ta un eskoho. Exacto. Dus, pero Pero bo si bo mester sa dun'é. si ku tin opshon. Si, si, si. En hopi bia nan no sa. Dus e ora ei si bo no sa, bo no por skohe e e opsi ei en bisa ku, ey, mi ke ta ei. Dus e ora ei e otro. Hendenan ku si ta hañ'é den nan kuríkula, e ta parse manera ku nan ta mas voorvarend ku bo, nan tin mas idea ku bo, nan ta bayendo mas lié. Kaminda ora bo wak nos, nos ta riba un isla. En un isla ke men bo ta rondoná ku awa. Dus bo tin limitashonnan. En e den e limitashonnan mi ta haña tin bia ora mi opservá, nos ta moviendo, nos ta moviendo. E parti di servisio tambe ta importante, maakt niet uit si bo ta lokal of niet lokal, esei merese aandacht. En bo tin diferente ideanan ku por hasi, hopi bia nos ta, ah, aba ku e idea, laga e bula riba dje, aba ku e, no, tin sufisiente ruimte pa nos por pek, pa nos por traha. Awor, kon un persona por evaluá si e idea ku e tin pa un empresa ta oké? So hopi biaha nan ta bisa bo tin ku djis hasi. Esei ta e e mihó manera? No, ami lo no bisa djis hasié. Ami lo bisa bo tin ku cheke, bo tin ku sondea wak kuantu hende tin algu. Bijvoorbeeld den e tempu ku ami tabata hóben mi tata habri un gas station. Pa e por hasi esei, mi tata no ta sa ku bo mester bai hasi un onderzoek. Pero e ta hasiendo su onderzoek ki e ta tin su papel en e ta para un kaminda en e ta bisa, bon, mi ta para yanan mainta kompleto, mi ta bai bèk despues di mèrdia para te ocho ora anochi. En mi ta konta kuantu hende ta pasa pa nan bai tènk. Paso, ya, tin un tankstation ku un mitar por ta en ami loke ta e di dos i mei e ori. Dus el a sigui konta, konta, konta te el a yega na, ya, tin ochenta hende pa dia. E di si, pero si e meneer haña kuarenta, ami haña kuarenta, nos por sobreviví ainda. Dus e ora el a kuminsá hasi stapnan i movishon pa hasi ku el a kuminsá papia ku nos, ki bosnan ta pensa? E ta mal idea? Unda bo ta bai but'é papi? Bo sa? Dus asin'ei, en ora bo ta bira ondernemer, e famia ta importante pasobra e ta afektá nan. Bo tin ménos tempu, bo tin ku wak kon e tempu di kalidat ta hinka den otro. Dus tin hopi aspekto ta kom erbij kijken. Tin kosnan ku bo mes tin ku siña nan, paso si un trahadó kai afó, bo mes mester sa kon ta hasié. No ke men ku bo ta bai hasié tur dia, pero pa bo komprondé tambe, pa bo por manehá, pa bo por tin ku grita bo trahador, pa bo sa Ey, pero e kos ey, el a buta e kos pa tank den auto, pero ata e benzina ta spat bai tur kaminda. E kos a sosode ku mi tambe. Algu falta mi pomp. Bo sa, dus e tipo di kosnan ey. Abo sa ki ta pasando. Si. Ok. Awor, dus un parti di sondeo ta hopi importante ora bo tin idea pa bo kuminsá un empresa. I GW por yuda un persona ku tin un idea i por ta e no sa mes kon pa kuminsá e sondeo, unda tin ku kuminsá. Ki ta e kamindanan ke mester kana? Ok, tot nu toe nos ta wordo di pak ku e parti ei, pero e no ta parti di nos fundashon. Tot zover mi ta puntra mi kasá komo marketeer ku a studia e vak en ku tabata traha den e vak na Hulanda. Tin mi a bisa papa mi a haña algun hende ku lo ken tiki advis, bo por sinta ku nan, vòg nan, guia nan. En e ora e ta yuda mi kuné. Si tin hende ku e ta hopi simpel mi mes por hasié. Pero mas difísil e ta mas intricate, dus si e business plan mes ta mas ku dos página, mi Pero abo tambe. bos no ta parti di boso trabou, pero ta algu ku boso lo hasi si, ta willing pa hasi Nos si? ta hasié tot nu, tot zover nos ta hasié nu, laga mi bisa asina. Dus e hóbennan ku bini, nos no ta bisa nan, hey, we hebben geen tijd, ga jij maar elders of zo. Nos ta yuda, nos ta yuda. Hablando di hoben, pasobra nos ta mira ku tin hopi hoben ku ta ku tin e aspirashon pa bira un empresario. Kon boso den e seis añanan di tempu ku ta organisá GW Bonaire ta mira e desaroyo aki? Nos ta mira e desaroyo aki hopi bon. Pa nos e desaroyo si bo tin asta unu mes, E ta un kos èkstra ku ta yuda Boneiru, pasobra ta servisio pa Boneiru, no ta servisio pa Fundashon Negoshi Pekeña, pasobra mi ta kere ta Fundashon Negoshi Pekeña so ta hasi uso di dje. Por ehèmpel, nos a honrá Siagney mes komo un di e hóbennan ku a kuminsá, pero Siagney no ta brinda ami servisio so, Siagney ta brinda e komunidat di Boneiru servisio. Tin mas hóben, tin hóben den nos tim, bijvoorbeeld André Tweeboom, ku ta duna rijlesnan. Dus tin diferente hóbennan ku tabata òf huntu ku nos for e kuminsamentu, nan a branch off bira un empresario, ami ta bisa asta grandi. Sí, Roberto en Today mes ta un. Sí. Dus hopi, hopi, hopi bon. Ok. Pues e ora si tin un hoben ku tin un idea anto e ke purb'é e por ta parti di e GW Week Bonaire? Sigur, ami lo bisa zorg pa bo bini, zorg pa bo tin bo preguntanan, zorg pa bo tin e kosnan ku bo ta bisa hè, kon ta hasi e parti ei? Dus bin prepará si. Sí, bin prepará, bin hasi bo preguntanan. Si bo tin miedu di hasié. a tuma kontakto ku nos despues di Global i puntra nos, Ey, bo por yuda mi? Mi ta tin un par di preguntanan, pero bo sa, mi ta un tiki tímido ainda en mi Mi ke sinti sa ki tòg. sosten einan Sí, ainda. sí, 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 sí. Ok. Amela, nos bin bai pa un pausa. Ora nos bin bèk, pasobra e tópiko, tur aña tin un tópiko i e tópiko dje aña aki ta Business the Unusual Way, na ra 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 kon bin. Anto mi ke sa kon negoshi, Fundashon Negoshi Pekeña a duna kontenido i kon GW den su totalidat a duna kontenido na e tópiko dje aña aki. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bèk nos ta kòmbersá ku presidente di Fundashon Negoshi Pekeña Boneiru, Amelia Pitanella. Bèk ku djis. Alright. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Uzuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Presidente di Fundashon Negoshi Pekeño Boneiru, Amelia Pitanella ta nos invitado pa nos kombersá riba Siman di Empresario Boneiru ku ta kore di diesinku pa bintidos di novèmber próksimo. Amelia, manera nos a indiká promé ku e pausa, e tópiko di e aña aki ta Business the Unusual Way. Dikon? Nos a tuma Business the Unusual Way komo un slogan. Kòrsou a dun'é e nòmber mes, dus esei ta nòmber di nan kampaña. En nos ta ke dun'é aki na Boneiru nos. En kiko nos ke men ku nos? Un den e covid awor aki, sorry ku mi ta bin bek ku kosnan ku a kuminsá e aña aki ku bo ta bisa ya dikon ki covid tin ke ber ku global. Pero covid ta afektando tur hende. Exacto. Tur hende ta pasando poko duru, por ta bo tin hende ku a fayesé, bo tin pèrdida di sèn, bo tin bo negoshi no ta bayendo bon, den bo famia bo falta algun hende òf bosnan no ta huntu mas. Tur esei ta parti di e covid, dus e normal nobo. Dus kiko nos komo Boneiru ta pasando aden en kiko esei tin ke ber ku ondernemerschap? Dus esei ta nos Zoom in ku nos ke zoom in en nos a traha e programanan ku e idea tambe ku bo por mira eigenlijk ku hey e komunidat bèrdat ta pasando den kos pero esakinan ta maneranan ku nos por usa pa sali fo'i dje. Pues e focus lo mester ta e influensha ku covid tin riba nos komo hende pero tambe nos komo empresario asina mi tin ku wak? Si, si, si. Anto e E invitashon pa e e E aktividatnan, e invitadonan, tur ta basá, e tópikonan ku ta bai wòrdu tratá durante e siman di novèmber, tur ta basá rònt di esaki? Tur ta basá rònt di òf un problema òf un malchi di un problema, en ku nos ta kere ku e hendenan ku ta bai sintonisá ku nos òf ku ta bai partisipá den e programanan lo por hasi uso di dje. Dus nos a traha malchi di programanan ku si bo ta un artista ku ta kanta, bo por us'é. Nos a traha malchi di programa si ta spòrt bo ta spòrt, ku bo por us'é. Nos a traha malchi di programa si bo tin problema ku komo komediante, komo artista atrobe, bo por hasi uso di dje. Si bo ke start bo business, nos tin dos of tres sekshon speshal pa e ondernemer. Si bo ta mucha, nos tin pa e muchanan. Si bo ta famia, nos tin pa e famia, pa e famia hari, pa e famia pasa bon, pa e famia gosa, para, zwai ku man komo grupo, bisa, Hombu, Dios yuda nos. Dus diferente, pa kada ken nos tin algu. Awor kon a yega na e malchinan di problema? A hasi un sondeo pa sa kiko ta e efektonan mas grandi di covid riba nos ku a yega na e malchinan aki? No, nos a wak e tipo di ondernemersnan ku nos tera ta produsí. Dus tantu Kòrsou, tantu Boneiru, tantu Sint Maarten. En a base di esei nos a bisa ku e lo ta great ku tanten nos ta tene programa nos por yuda tambe. En yuda den sentido di duna bo idea. Dus bo mes por tuma e programa adapt'é mas mihó i us'é. En pa duna bo un ehèmpel, nos a wak algun programanan ku Boneiru sa tin spesífiko ku a wòrdu kanselá, en nos a bisa, ey, kon ta tap in na e programa ey? Kon ta hasi e programa ey tòg ku tur hende a bisa het is van de baan, kon ta hasié tòg ku nos por por ta otro aña bisa, ah, oké, esaki ta un manera di tene programa. Pero un programa manera esei kon? Un ehèmpel, kua ta un ku no a bai anto ku Awor mi ta boso. bai den un kos hopi risikovol, mi no a papia ku e hende ainda, mi ta spera e hende ta pordona mi. Oké. Un di e programanan ku nos ta wak ku nos ta haña interesant ta Festival di Pampuna. Oké. Ya. Dus nos tin un programa ku nos ta kere ku bo por adaptá i us'é na lugar di Festival di Pampuna. Oké. Dus nos lo bin bèk ora nos ta pasa den e programa di siman, nos lo bin bèk riba dje. Esei ta un dje ehèmpelnan. Un otro programa ta bijvoorbeeld Jazz Festival. Nos tin un programa ku nos ta kere ku bo por usa in place di e Jazz Festival òf un artista ku ta kanta òf un artista ku ke kanta òf un artista ku ke sa e business. Nos lo tin e artistanan lokal pa bisa bo, ey, kiko nos ta pasando aden? Pero nan ta kanta pa bo. Pero tambe bo por haña un backstage pass pa bo papia ku nan één op één. Ok, interesante. Dus teniendo cuenta toch cu e distancia social y no mucho aglomeracion di hende. Ami ora mi lesa e e slogan, mane Amelia yam'e Business the Unusual Way, mi a pensa mesora cu tur cos ta bay ta digital. No direct. No direct, ok. Lo ta bay tin un balansa. Sí, sí, e balansa. Nos tin e partinan cu ta hopi internacional, ya esai ta webinarsnan. Ok. Deseo di ei lo bo tin ku registrá pa bo haña un kode pa bo por partisipá. Dikon e hende internashonal? Nos a pensa tòg algun hende den tim, no mi tim aki pero na Kòrsou a bisa, ai ban invitá e hende tòg. Despues nos a papia papia mi di bon pero si e hende keda pegá di Covid aki ta ken ta bai paga pa su estadia ku su kuminda tur dia? Esei si ta un tall order, dus. Juist. Ja, turístiko muchu grandi. Si, dus e banda ei nos no ta bai. Ok. Si, dus sea di nos a scrap bini numa, tenzij ku hende ta bisa nos, ey, nos ta na Venezuela en nos Por te. fly over bini. Si, si, e ora ei tòg Por mi ta evalu'é. Si, pero esei lo ta algu ku bo por evaluá alsnog. Ok. Si mi kòrda aña pasá tabata tin nietu di Nelson Mandela komo e guest speaker. Kon bo ta hasi tòp algu manera esei den e. den e unusual way e aña aki, Amelia? Den nos unusual way nos tin un habrimentu ofishal. En den nos habrimentu ofishal nos tin un hende ku ta bai ta e orador prinsipal ku a konfirmá tambe. E hende aki ta un hende ku dia e tabata aki, hopi hende a bisa nos, E, e, mi no ta sa ku ta tal hende bo ta tin. Ken e hende ta? Dikon el a yega? E mi no sa. E hende ei ta Jeff Hoffman. Kiko ta Jeff Hoffman pa Fundashon Negoshi Pikiña? Jeff Hoffman ta nos ambasador. Tur hende ku ta lesa korant por ta a mira aña pasá sèptèmber ku el a wòrdu benoemd komo nos ambasador di Fundashon Negoshi Pikiña. Esei a sosodé na Kòrsou. En el a sosodé na e kaminda e merikanonan tin nan ofishal, ya mi no ta bin riba e nòmber awor aki, pero. Na konsulado? Na konsulado, si, danki. Dus na konsulado el a sosodé en e ora ei fo'i djaye nan nos a bisa bon, pero nos ambasador nos tin ku us'é mas tantu den Saca tur su diferente. juice. Sí, Aha. sí. En e ta un hende ku, hombo, e ta un orador. Riba dje nos ambasador a bira e hefe máksimo di Global Entrepreneurship Network, dus mundialmente. So why not make use of our ambassador? Okay. Bon, e ora e mand'é un app, e di ku mi no, mand'é un email, despues el a kontestá. En tin bia bo ta puntra hende internashonal, no? El a hasi yes, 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 yes. Mi di esaki Dus el a get sí. excited. Sí, Aha. esaki sí ta un konfirmashon. E di yeah, I take it with both hands, you want my feet too? Dus bo sa, esei ta mustra e boluntat ku e hende tin pa yuda bo. Dus mi ta papiando di. Dus Jeff si ta bai tei físikamente presente durante e siman akinan? No, e lo ta virtual. Ya, jammer. Mi ta mi ta ke knuffelen. Si, si. Pero ya, bo a wak aña pasá sèptèmber pa último en despues nos no a wak otro mas. Ok. Anto kiko ta Jeff su su tarea komo e main speaker durante e apertura? Jeff lo habri e apertura pa nos. Pero nos lo tin un webinar special woensdag pa ondernemers. Dus e habrimentu ta pa ondernemers oficialmente. Ok, dus e ta tuma lugar riba e djesinku? E habrimentu ta tuma lugar riba e djaluna, e djeseis. Ok. Djesinku tin un pre-actividad. Ok. Dus djeseis e ora di parti mainta ocho ora i trinta, dus eigenlijk manera nos ta awor aki, lo tin nos habrimentu oficialmente. Ok. Dus e ta tuma lugar virtual? E ta tuma lugar virtual. Ok. Aki na Boneiru, na Kòrsou en komo èkstra sous, unusual way, Sint Maarten tambe. Gezellig. Sí. Nos ta pidiendo mas hende pa dun mee, dus ya nos hendenan ofishal, e himno tambe, lo bo tin tres himno. Dus diferente saus The unusual way. Yes. Ok, ok. En pa e dia ei lo tin un moderator tambe. Dus eigenlijk ja, nos lo benoem un hende pa nos bira nos ambassadeur tambe. Ra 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 ken esei ta nos no ta bisa ainda. Dikon? Duna nos un yapa den ki direkshon nos mester pensa? Artista. Un artista, ok. Di Boneiru? Ja, di lokale gronden. Laga mi bisa así. Ok. Pero e no a nase akinan? No, e no a nase akinan. El a nase na Kòrsou? Sí. Ok, el a nase na Kòrsou. No wari, nos ta sigui, nos ta ña contigo mas un bes aki. Dus esei ta nos apertura e djaluna. Sí, parti mainta. Parti mainta. Djesunor nos tin un apertura tambe di na radio. Paso kòrda bo tin hende grandi ku nos ta realisá ku nos hende grandi nan ta parti di nos sosiedat pero nan ta masha masha den e konan virtual. Sí. Aunke ku nos ta purba hende uit di tur manera pero tòg you never know. Pa bo akapará mas tantu hende posibel bo sa tin un programa radial tambe diesunor meinta. En esun di diesunor ta un panel en e panel lo ta ondernemersnan lokal. Nos ta purbando ondernemersnan young, dos. Dos ku ta tin ondernemingnan grandi. Ku bo por haña e espektativa di tur invalshoek. Ki ta pasando ku nan? Ken nan ta? Dus ki dia nan a kuminsá Pero e kon el a panel bai? ta bai ta pa nan splika ki ki e konsekuensia di covid ta riba nan òf? Tambe nan ta bai papia. Dus nan ta kuminsá ku ken nan ta, kon nan a kuminsá. Despues kon ta awor aki ku ta covid. Ya. Kiko nan ta mira den futuro? Paso e hende den e vak ei, e genre ei, e tin ku sigui wak mas aleu. Sí. En I por kua ta ta e posibilidatnan ku covid trese kuné? So mi por a trese malu so. No, e por trese bon tambe. E tin sektornan, laga nos ta eerlijk, ta bayendo tremendo. Tin sektornan ku ya. Kasi no tin no tin efekto di covid. Sí, segun mi e ta bai mas mihó pasobra nos tur mester gel unda ta yena supermarket. Ah, dus mi tin ku bai mas diep den dje, pero tin ku no tin, e no ta afektá nan. Sí. Sí. Dus e ora ei e panel ta bai papia, e ta duna tips en tambe e ta bai skucha bo yamada i kontestá bo. Dus esei ta djesunor pa djesusor. Anochi nos lo ke tin e rifa, un rifa. En e rifa mester tin preguntanan over di ondernemers en e ora ku bo por gana un premio. Dus e parti di duna bek. Pero e ora ya bo sa kaba den kua setting e rifa ta kaba un tiki. Ya, ta un malchi. Ta un malchi di programa ku bo mes por tuma e bai kuné. Esei nos ke pa tuma lugar na radio tambe. Ok. Dus awor semper e e seccion di di MCB ta uno hopi interesante cu boso ta haña hopi reaccion y participante p'e. Mi aña aki tambe mi ta mira riba e planning riba e programa cu MCB tei. Nos tin caba un idea kico MCB ta bay haci aña aki di Unusual Way? Mi mira caba Ora un nos webinar so. Ora nos caba awor aki mi tin cu bay haci algo pa MCB. MCB no tei 100% ainda. MCB ta pending. MCB nos ta purbando pa hacié unusual cu e hende por hañ'é tog. Dus e parti ey di bay un sala yené cu bo tin e young ondernemersnan di MCB, e parti ey si no. MCB lo ta den un yashe nobo si nan bay, si nos por bay di acuerdo cuné. Dus mi tin un email pa manda. Pa double check si bo sa con nos por come out of it alsnog. Ok. Mi ta mira tambe cu tin un concierto virtual riba boso programa. Sí. Con esaki ta? E concierto virtual ta eigenlijk un soort di mini concert cu un panel. En ki nos ta bay haci nos ke ocho di nos artistanan local cu a make it big. Ok. Ja. En e. Ora nos papia di lokal, nos ta papiando di Boneiru, Kòrsou ku Sint Maarten? Sí, Òf esaki ta. di Antias. Di Antias, ok. Sí, di Antias. Nan por ta bibando na Boneiru, nan por ta bibando na Hulanda, nan por ta bibando na Surinam, pero ta di nos bodem nan ta. Ok. En hopi bia bo puntra mi den intro kon ondernemerschap ta kuminsá. Nos ta bisa ku mucha. A hopi bia un di e kosnan ami si a pasa den dje na kas, mi yunan ta bisa mi, si, ami ta bai kanta, ami ta hasi balèt, ku mi yu ta hasi balèt mas ku nuebe aña. Pero tòg ta bin e kambio ku nan ta kuminsá mira un mundu un tiki otro en djes tres, djes kuater aña, òf nan ta sigui mas dip den dje òf nan ta hala pia un poko en nan ta hasi diripiente un switch en bo ta bisa, oh, Pero mi yu no ke bira en bo mes bo mama sa eh. Dus pa e muchanan ku ta soñando ku e parti ei en nan ke nan ta ku nan pia na e tròt te ainda, e programa lo ta algu interesante pa nan. Paso e ora ei e artista ta bisa bo kon el a kuminsá di nos bodem, dus no di pafó, ku bo bisa, ach, het is niet hetzelfde. Amo much difícil. No. Sí, nan ta grandi ei afó. Sí, no. Un di nos mes. Sí, di nos mesnan ku tin òf un platenmaatschappij grandi òf e ta cover algun hitsnan hopi grandi en e tin rechtennan pa e por hasi esei. Dus e tipo di hendenan nos lo tin, nos lo tin un persona pero nos lo tin grupo tambe, nos lo tin hende muhé, nos lo tin hende hòmber, dus nos ta purbando di tur manera di cover e kosnan ku bo ta bisa, oh, dat zou belangrijk zijn. Nos lo tin un artista invitá tambe ku ta bai papia ku e komunidat. I tambe por bisa algu kon el a kuminsá en kon el a bira grandi. Des ta algu hopi grandi ku tur hende ta bai tur aña. Ya. Ok, interesante. Sí, dus e ora ei e ta un mini konsierto, dus nos nan ta bai kanta. Nos lo ke pa nan kanta huntu tambe, kon ta hasi esei virtual. Nos lo ke tambe pa nan papia Un planifikashon digital masha, masha interesante bo sta bezig kuné aki, Sí, nos haña. Nos haña training komo Fundashon Negoshi Pekeña kon ta manehá un back office, kiko ta virtual, kiko ta un sesi, kiko ta un breakout. Boso tambe ta bai di unusual way. Sí, nos tambe mester sa. Des nos sa awor, mi mes ta manehá e Zoom, mi mes por hasi sierto kosnan bon kuné, des ya, dikon no. Ok. Amelia, nos tempu a kaba, pero mi ke pa bo bisa kòrtiku asina personanan ku ke tuma kontakto Ku bo san di GW Bonaire unda nan por hasi esaki i e programa tambe unda nan por wak pa por kuminsá prepará pa e siman di GW. Ok, e programanan ku nos a kaba di highlight ta interesante, des e programa di djaluna. Nos lo tin unu djarason tambe ku ta webinairsnan internashonal. Nos lo tin un webinar dia diestres di novèmber ku nos ta kere tambe ta interesante, esei si lo tin ku paga. Esun den siman si no, pero tur eseinan ta kosnan ku e ondernemer di bèrdat lo haña interesante paso esei tambe ta nos focus. Nos ta invitá bo si bo gusta ondernemerschap, si bo no sa tambe bo por join. Nos lo ta virtual, nos lo ta lokal en nos lo tin social distance in mind. Si bo ke mas informashon por yama en mi number ta shete ocho dos, sero nuebe diesun. Si bo ke partisipa tambe ta algu. Si bo ke duna nos un sponsorship in kind of sèn nos ta habri p'e mas ku nunka nos ta grapple ku dos man. Si bo ta bisa, Mark, mi ke manda un email tambe por ta fnpbonaire at gmail dot com. Ok. Enton bo sa tin un pagina di Facebook tambe to? Nos tin un pagina di Facebook ku ta gewbonaire dot com en e aña aki nos ta bringando bek ku nos website. Ok. The unusual way. Alright. The unusual way. Amelia, hopi hopi éxito. Mi sa sigur ku bo ta bay logra un programa Unusual, inusual, pero interesante manera tur aña, anto nos ta keda pendiente pa e siman di empresario aki na Boneiru. Masha masha danki ku mi por ti. Un dushi dia verder. Igual. Ora tur kos ta mas kla nos ta bay bolbe invita Amelia pa bin a duna nos un update di e programa final. Di e forma aki tambe nos yega na final di nos programa di awe. E number di telefòn shete ocho dos sero nuebe diesun. Si bo ta kibrante salú, pronto rekuperashon, basi aña awe, Happy Birthday! Hopi bendishon, disfruta di bo dia. Pasa un dushi dia, mañana nos ta atrobe ku un tópiko interesante i invitadonan interesante, pues nos ta warda bo pasobra e tempu ku bo tin ta pa awe. Thank you.